Bienvenue sur votre chaîne Radio Dwaf. Pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et bon visionnage. Mfumbili ya khair, ndo rimbushiriaoni nyi wastahamilifu mwakantsi ha udunga lidjela ula taarifa habari ya usiku wa leo yinu. Kweli zendziya ngezifanyiwao, ama wo muhimu wo ditsinduo ngepasao zehazi zidungwa ili ufanyiha ha undro ndrongoo ikao ngazidjo utsongeza zibaki harumwa pvandza la maha mendji. Zinu ndizo ikao yele daho la twaifa lahe laboratoire ndrongoo waona ye jukumu yahalo nao waonesa ya ukaya ngwao djuma utunda kabisa eze hazi zinu ili ustehilwa emipaka ne sharia ne namna ladhimu zitrilwa. Mohamed Said nguriniko windji wa maelezo. Izi hazi zatrilwa ndziani harumwa yentsi ngezendao na ufanyishiha, na ikade mabare ikao yandao na ubulwa, au yarengeledzwao harumwa imasiwa, au de zinyumba ikao ziwashwao, zino pia ngezingiao mengoni mwa ifikra jimla ya uhedza juu le picha la yentsi. Udunga ze hazi zino heli zendao ngeze muhimu halisi, yo nde mana i laboratoire ya izi hazi yakentsi yaunda na utwalia izo ikao zifanyishao ile ushinda zijibu imahutajio yalio ne de uka wandru wapare majumba yadjoka manono au ndziya ikao zidjo zishinda zihome. Hunu haina mlima wa mndru yauona usondza atre mur de soutènement yatre upando. C'est pas une solution. E solution tsi upando bahi. Il y a beaucoup de solutions. Sha, e solution upando, hau solution yiwa djina yo hudja hasibabu. Donc, ya kuna normalement nyumba ka wandzo nyumba ho, iprotéger handani. Udjuwe ka huwa hapva hanu ikao, e nyumba ila, kena uda tao, ya puha, au ya puha. E nyumba ila lembelea, ya hula lazima ufanye étude géotechnique, monti. Ka par exemple, hapvasa, e nyumba yaho, wandzo uwahe harumwa nyumba ikao, maudu kuna undo ukana wafanya affaissement, ya ukana e partie zome, e partie ike stable, ila lazima ufanye étude géotechnique. Mbili. Nka hapvasa, par exemple, nyumba yaho ngotsaho ukana ikane nvuu za matériaux. E structure yaho ikane nvuu, ilazimu ufanye étude géotechnique sur les matériaux. C'est-à-dire, ze matériaux zila ilazimu zipvitswa laboratoire, zianalysewa, warohe rapport. Donc, ze rapport zila zitsongese wewe, uke capable udjuwe ukana ze matériaux nizo ngizo ndjema, au kazitsi ndjema. Izi hazi ikao ngezifanyishao na ika de za mabare au de libundo, umkowa wa i laboratoire harumwa ze hazi zino nge muhimu halisi, amana ino nde idjo tsongeza wandru washinde hakika wake na mabare au wake na ndziya ikao zidjo shinda zijibu imahutajio ya imaraya. Parce que handja zinendaje, sha pvo yakaunusa ke swamadi yo, e vision ilo pvandru ukana rifanye namna ya sensibilisation ikao wandru wanantsi pia wadjuwe, ukana i laboratoire nge existe, i laboratoire tsena iparise machine ikao zidjoka sophistiqué, i laboratoire iparise hazi, iparise wandru ikao wadjoka bien formé harumwa e domaine ya géotechnique. Riono ukana juzi wafanywa journée salon des entreprises. Riono. Ngaromba Mwenyezi Mungu itsuhale pvandru watru sisi, rifanye journée scientifique, ikao ngedjo ubalia ntsi zindji zo pvondze, wadje pvanu, wadje wa présenter géotechnique harumwa entsi. Yentsi wanambuwe ukana pvanu ye géotechnique nge existe harumwa dunia kamili, surtout yentsi waelewe ukana pvwatsina géotechnique kapvatsi développement durable. Wahantsi taishinde ike na picha ndjema mauri de zentsi nkuu zilio harumwa idunia ino ngiyo na zipimo. Na zipimo zino de tsongezao mba wandru ngwatsahao ima expert mbali na mbali ikao watwaliao heli ze nyumba zino na zindziya zino zidjo dunga wandru wawadunganise na zi mashirika mbali na mbali yafanyao lipicha la intsi. Ino liyatsongeza hata i laboratoire ikao waronesa imihimao, washinda pvao watria zahao fikra wadunge zi barnamaji zino hata hakika imaraya wapare ntsi ikao ijibu imahutajio yao. Ibalwa ye mfumontsi inu harumwa ye likoli ya juu ya ualimisha ye matwabibu pvanu ntsi juu ye misomo ya ualimisha ye namna ya mndru ufanya hazi za tafiti ha utsanganya fikira zindji ili uamini izo mndru ikao ngufanyo. Zinu ngazidjo utsongeza wanazioni wahe jamia ya Komori walio harumwa ye mbawa ya master hudjo walo ho milangoni no utsaha ze doctorat zao wakena uaminifu zaidi harumwa ze hazi wazifanyao. Yinu barnamaji ikao ngwa mhono yambwao FCPI, ikao nge ungwao mhono ne umoja wa heze ntsi za Ulaya, ne litolwao mapesa ne balozi wa he ntsi ya Farantsa hunu masiwani. Docteur Soulé Hamid, mhuu wahe mbawa ya iho santé, hudja Said Soulé, mudiru jimla wahe mishirikiano ya pvondze harumwa ye université ya Komoro ngwazionesao. Ndo tsombo shilani marahaba, randzi nde yaho kaunganyi pvanu hata leo. Naoneso kaya unu mwando wa ndrongoo, sha pvanu ye projet FSPI ikao directeur pvanu ndjo kayeleza mbapvi. Inu projet ikao ngedjo riappuyer harumwa utafiti ye science, harumwa wafanya ze doctorat, no wadjo kafanya ze thèse, ze HDR. Sha ri prioriser hakuu, wananyasi ikao ndanyi ngamsouhaiter o maudu, mfanye ze diplôme za doctorat, ili mwelewe ha unafasi ya shiparwao bibliométrie. Projet inu yambwao Comores Recherche, Innovation et Technologie, idja ya appuyer recherche de manière générale, ha utsongeza hunu Komori rikena école doctorale. Yapvo ngapvo funvu upande wa mwana harumwa ze mali ikao ndo zatolwa pvo zi appuyer o mbuo école doctorale. Yapvo formation hama nde zinu za bibliométrie na izo zontsi pia, izo atelier ikao ngazi préparéo, ngazi anticipéo, harumwa ze hazi ikao ngazi ndzo zi mettre en place, zi accompagnéo justement ne ze demande za hanyu, za handza mdje inscrire en thèse, ili ronese ukaya ngasina daraja ya ushinda ra encadrer ma doctorants, pvanu tsi dju, beishe, ngaridjo solliciter encore laboratoire zinu wadjina, ikao ngasi ma partenaires ndasi nao. Ngapvo axe ya raru, rapidement, harumwa i projet ikao nge proposéo colloque, yandjoka ufanyishiha Farantsa, yandzo itsanganye la diaspora scientifique comorienne. Haini ngaridjuwa uka ngasina wana wendji wa évoluéo à l'international, wafanyao hazi zindji. Ikao ze hazi izo zidjodjuwa zi permettre, zi valoriser ze ndrongoo ikao ndo zilio hunu Komori en termes ya maesha na développement. Hotsanganya ndasi nao, yo façon hayo ka ridjodjuwa justement, walo iho na sirilo hunu ridjo tsanganya rirenga thématique za hazi ikao ngazi intéresséo ye ntsi hapvaha, wandru wafanya hazi pvwadzima, ngedjo utsongeza wadjau, ridjo solliciter wala wananyasi wa évoluéo pvondze, wa intervenir harumwa module de formation ikao ngarizihutadjiao, karitsina mafundi sur place, ngedjo utsongeza wadjau, zifanye ouverture d'accueil harumwa ze structures de recherche ikao ndo wafanyao hazi, idjodjuwa i permettre ya ukaya mwanashioni ikao ngwandzo yadje inscrire en thèse, kaya ye thématique yahe ngedjo uka plus développée hundru wadjina harahana hunu selon ze laboratoire zilio, sha ri solliciter wala wananyasi ikao ndo walo pvondze, walo harumwa base de données ndzima, wa faciliter. Owarenga funvu harumwa ye misomo yinu waonesa ukaya wadjibiwa kabisa heli ye misomo yapvira, nao ngwatumaini hushinda wadungiye ha faswaha he namna ikao wanikiwa e misomo. Hunu Ali Said Ali ikao mongoni mwa wandru wakao walimishiwa waonesa he namna yinu. Harumwa école doctorale, en première année de thèse, Bushini. Sha mi fundi wa université, centre universitaire ya Mwali. Tsidja hunu, dja usi, harumwa i formation. Bibliométrie no, iriko dja weneswa namna indrini, ne heka namna fikira ya ufanya recherche doctorale, namna ndjo djibalia, ezi ndrongoo ndjo ka lazimu nizifanye, kabla ya hauda ungia harumwa ezi hazi zahangu. Donc, izo irongolwao préalable. Donc, namna dje ndjo ka ufanya, hata nishinde nidjuandzihe harumwa école doctorale. Emisomo ngirishukuriyao, yapvira ha uzuri, ngiridjaanliyao ukaya emisomo yaraona pvanu yarifai, ike rishinde ridunge zo rahambilwa pvanu, ridjuwe rifuzu harumwa ze ndrongoo zahatru zo zirisitrendzi yani. Haubaki harumwa mvahusu ye taalim, samahani, wanazioni wahe majumba, samahani, ya mitihani ngwao djumwa udjihudu ili udjipanga harumwa ye mitihani, na hunu baadhwi yahao wasa watimizi ye misomo ngwao harumwa zila rambao fête de l'année. Na zinu hazontsi pia zitsongeza ye madrasa yambwao Makini wapara wanazioni ili usherehi wo usiku unu wa mroho vacances, nasi Azari Mbaye haka hadhir. Esherehi yaho mwaha wa msomo, nano uvumzi inu yambwao récréation, zinu ndeze nyakati ikao wanazidjana wo uzandza hakuu harumwa mwaha wa msomo. Na inu fikira yalawana no wandru wahe ilmu nafsi wanu wambwao mapsychologue, hapvo yaka ngeruhusuwe mnashioni havumwa ha namna ndjema. Wanazioni wo ulemewa haraka raha no wandru maduhazi, wo uvumzi mwengoni mwe le dalao lahe yankili yahe mwana. Shinu shwabaha wajau shaho wanazioni wa upvitsa wakati mwindji wona ze ahali zahao. Lala unono lekoli, bari zahusha wo uvumzi, yanu makalima ikao yo handziwa hakuu no wanazioni wakati wa sherehi hama nda inu, no wanazioni wahe le jumba la msomo linu la Makini, linu mengoni mwe majimbo wakao yaheza. Emadhwamana waho wana washuhuliha ha windji wajitekeleza harumwa esherehi inu, hapvo yaka yo uwaruhusu wafanya uwandzani wone mafundi waho wana hao. Shinu shwabaha wajau, sha upvitsa ze dakika za mwiso zaho mwaha wa msomo, harumwa utsabuha wono wanazidjana. Yatsongeza mwana yasike mdru wa dingoni, yo nde handani. Eza pvili, pvanu mwana mdru shinda mdjuwa, harumwa des activités comme ça, culturelles comme ça. Mdru shinda djuwa ka, woyi intelligent, woyi djao. Yo nde mana nga raka usélectionner. Sibuzi wanazioni ngwajipangao hwenda harumwa uvumzi, ama ye malezi kayajaziya, na ye madhwamana yaho wana ngwalindwao wadungiye upvanu ye mafundi wakaza, hauka wo ndo wajo ujihundra hakuu ye makati yanu, wona uwana ho malahoni. Muhimu tsi upveha mwana bahi likoli, sha ngapvo zadunga zilo muhimu, de suivi, alo washimanga. Parce que wane problème yo udziro o maparents de suivi. Ngwapvoho wana wanazioni o likoli, she suivi o malahoni ketsufanyishiha. Donc, yo tsiko profiter lancer message, harumwa e fête ya likoli ka tsidjo handza, maidja wo, e parents wadje impliquer beaucoup plus harumwa e faida wana hao. Mana pvanu mwana, wotsi wa mdzima. Isherehi ya likoli linu ndele beshelea la mwiso wanazioni wako ukanilo, baada wako ujihundra harumwa uvumzi, na zinu mwengoni mwe ze haki zahao. Niyo yo ukurubisha wanazioni wao wao, ye madhwamana wahao, ye mafundi, na ne madhwamana wahe majumba ya msomo. Ye Komori ngejipangao ujo sherehi ye maha 14 rangu le djenda hawani la Yemenia la potea, ika nde tarehi 29 ya juin mwaha 2009. Nde le djenda hawani linu langamia harumwa ze nkotso zahe yentsi, ikao mndru mdzima nde yahundra ye bahati yavuka he kudura ya Mngu no Bahia Bakar. Umkurubisho wahe wasiku unu, owenyi ze dhul arhami waono aula ya ujipanga ili ujojimiza hafla ya utsaha maghfira owandru ikao wende na upotea harumwa le djenda hawani linu. Said Ahmed El Kabir mdzima mongoni mwa wapotelewa ne ze dhul arhami zahahe nguzioniso. Wandru wapotea harumwa ye avion ya Yemenia, mwezi 29, unda mwezi 30 ya juin, rifanya hima riwazie mara pvadzima, ili ridjo udo eshelea hini mwaha, ridja riwaombea dua, riwafanyia maghfira, ili rientsi tarehi inu tsidjo diwaziwa. Halafu hama nde hini mwaha, si usoma e surati Yasin, hau hitima, harumwa msihiri wa djumwa wa Ikoni. Donc, apvo ngariparao Wakomori wendji, ridje tsanganyihe mwezi 30 ya mwezi wa juin, mwezi unu, baada swati al-asr, harumwa msihiri wa djumwa kawaida iyo Ikoni, risome dua iyo ya hele beshelea la wananyasi ikao ndo wapotea harumwa ye ajali yadjiri harumwa le shirika la hawani la avion Yemenia. Inu ajali yadjiri, unu msiba wa daula. Yapvo kutsina mndru makhsus, sha nge lazimu baada rikari chini ya ukari wahe msihiri, imale maze mwe lili doreje yao, raha ze nshida, kazidjanika nafasi, au kazidjaungwa. Rafanya ula msihiri, rafanya centre culturel. Imala yapvo, sha si usoma Yasini, au risoma hitima, harumwa msihiri wa djumwa wa Ikoni, baada swati al-asr. Yapvo ngamlaliko wandru wontsi pia, yatsuka nafasi, yadje tsanganyihe, ili risherehi ula usiku, ikao ndo wananyasi wafariki dunia, harumwa ye ndzia ya ajali inu, riwaombe dua, sisi ngatsoka wo wapva malali wo wafuma zaidi, sha pvo pvanu ngaridjitao sisi, idjo rihundra, hau wadjo hudja, wadjo kama pvadjiri nungu fulani, wakati fulani, muda fulani, Wakomori kwadjadiwaza hadisi ya Mandela. Heze habari zo pvondze ndo rifungao kabisa ye taarifa habari yahatru ya usiku wa leo inu mfumbili, na humbushirani umasiku mema ya kheri wa usiku wa maudu ngamdjoka pvamwedja na Fatima Ahmada harumwa ye lugha ya Shikomori. Wo saa 2 na dakika 30 zilera za hunu masiwani. Ahsantum. Merci de nous avoir suivis. Et pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et à la prochaine vidéo.